Salve família, kel Osmar Punga MC Pícaros Pica. Antes de começa ali, família, inscreve no canal, comenta, compartilha. Família, mais uma coisa, inscreve de graça, like de graça, partilha de graça, bu ka sa ta paga nada por isso, ok? Partilha aquele vídeo ali, n kre odja-l spadjadu pa tudu kau pamodi Matagal, Rodis Wirris dja ben fala sobre polémika envolvedu el ku Jocelyne. Sima bu sabe kel novela li ten várius kapítulu e várius episódiu. Nton, sima bu sabe, Jocelyne fla ma el rapende, ma el txora pamodi el kanta kel múzika Kalsinha no Txon ki txoma Zum Zum djuntu ku Matagal. Bu sima bu sabe, Jocelyne se kuadranti sta mostradu pa tudu internet, fika ligadu. Nton, sima bu sabe, Matagal é ispluzivu, el kaba da Jocelyne dos palmatória i ki foi ti dimás. Nton, nhos fika ligadu kuzê ki Matagal fala di Jocelyne. Nton, panha kel vídiu li, sen más dimora, sen más dilonga, sima Píkarus Pika é rei di internet, kes otus é só é fofoka. Si bu ligadu, família, si bu gosta di fofoka, nton bu sta li na kaza sertu. Ka bu kóre pa li ten fofoka diariamenti, gósi li é tudu dia. Fui! Nton, ya, nhos entra la pamodi N ten ki ta na sal oji di kualker forma pamodi N ta trabadja, ou seja, N sta li sin ku 3 konputador nha dianti, tanbe N ka tene txeu tenpu mas pa N trabadja-l, N ta viaja manhan N ka ta konsigi na sal mas nen nen sexta-fera nen dipôs. Nton ya, nhos entra la é un múzika. Ke ka afrobeat é un múzika di rap y kenha ki ka sabe ami foi kantor di di rap senpri foi kantor di rap N foi 13 anu kantor di rap nton ya é un letra forti é un letra ku txeu signifikadu pa mi ta fala sobri Bluetooth connected. Alguns nha vivensia sima stória di nha mai, nha stória di vida. Pa algen ki pensa ami N ka ben di família riku, ami N ka riku, nen N ka nase na bersu di oru i nunka, senpri N luta. Sempri studa, sempri N kore tras nha objetivu N kanta rap 13 anu, nunka manda bifi pa nun kantor Nunka nhos ka ta obi fladu, ah e ta kantaba e ta e ta kobaba kenha ki é famozu Nau, nunka N kanta, N ta fazeba musika sempri na nha kantu, sempri trankuilu Sempri manda boka, manda boka algen ka sabe ta bota si ta manda boka ta fla ma kel ki konxe-m antis di rap ta fla, nau sempri manda boka Kel ki ka fika kontenti txiga ta fla, é ka di gosi ki el ta manda boka ma pa N bai Pa N ba xuja arti, pa N ba faze múzika, pa N koba kel-li, pa N koba kel-la, nau. Kel-la, kel-la dja N ta atxa ma, N ta atxa dja ma pa rispeta múzika é un kuza é sima, pur izénplu, gosi li nu pode ten un prubléma mi ku un algen i N ba koba-l na múzika, dipôs tudu bês ki N obi kel múzika N ten ki ta lenbra del. Nton, pur isu ki. Pur isu ki N ka gosta koba algen na musika. Mi tanbe N gosta si li bu ta fla bu ten prublema bo ku tal algen? N ta fla ya nu ten prublema nu ba pode kasa nu ben nu xinta nu faze story nu faze live ma N ka ta N ka gosta ba koba algen na musika. N ta atxa é mo mo algen ki dau pankada na rostu senpri ki N bai ki N oi na spedju N ten ki ta lenbra del. Nton nu pode gosta di li nu ten un prublema dipos N kobau na musika N bai la senpri ki N obi kel musika si kre nu fika fixi dja N sabi ma. Ma ma kel kuza fika registadu na múzika pur isu ki nau mi N ka gosta kes sena la en termus di stória di Jocelyne é úniku kuza ki N ten fla nhos é kel tudu ki nhos sabe vídiu ki bai ki ba para na pájina revista fama é un vídiu ki nha amigu nha amigu filma el fla mi sa mau ku mi da ku mô na stories ma Ma bai na stories ma dipos ma algen manda pa revista fama e pronto ki ki nkoba pronto e kaba pa xoka muita gente ta fla si ah Rodinei koba mudjer kila kila e ka kiston di koba mudjer pessoal ami ami nta fla nhos un kuza simples ami kuza ki duen ta duen di un e ta kuspi na pratu ki bu trabadja e bu ka meste ser na musika bu ta fazi kabelu bo ku un algen dipos kel algen ta da kosta Ta ba trabadja ku otu kabelerera, ta fla, Nhos diskulpa-m pamodi kel-li N trabadja ku kel kabelereru li, nhos diskulpa-m nhos tudu, N ta rapende, N txora pamodi N trabadja ku el. El ta due-u. Bo bu ta bo bu ta faze óbra, bu faze un paredi bo ku un algen, kel otu algen tanbe ta fla, Nhos diskulpa-m pamodi N faze óbra mi ku kel algen, N ten vergónha, N txora di vergónha pamodi N faze óbra ku el. El ta due-u. El ka meste ser na múzika. Algen ki ta ben gosi li ki ta fla si. Ah, bu, bu, pamodi bu ka sa xinti bu dor, bu ka sa xinti ma un algen ki nhos faze un kuza juntu. Ami N ta fla si, si. Algen ben goza ku mi pa N bisti kamiza spórti, ka ta due-m. Pamodi kuzê? Pamodi ami é ka spórti. Má si algen ben goza ku mi pa N bisti kamiza Benfika, E ta due-m ki N txiga un pontu ki N ka pode bisti kamisa di Benfika. Pamodi kuzê? Pamodi mi é benfikista. Nton, pamodi ki N ta faze un kuza kóntra Benfika si mi é benfikista? Nton, é más ô ménus kel-la. N ta atxa ma bo, si bu faze un arti, bu ka pode xinti vergónha di el. I bo bu ka ta bai nun xou pa algen fla si, Kanta Zum Zum, pa bu ka kanta pamodi é bu múzika, é di bo. É, sikrê létra mi ki da-u, é di bo. Mi xinti tudu orgulhu di trabadja ku bo, bu ten ki ta xinti tudu orgulhu di el. Kenha ki ben ki fla si, Ah, bu ka dibia kantaba el, é palavra fórti, kel-li, kel-la. No, diskulpa-m i ok, bu atxa ma ma palavra foi forti, diskulpa-m no sintidu, ma mi N gosta del i N atxa ma é múzika dretu, nton N ten ki ta xinti orgulhu del, é di meu. Nton é si ki bu ten ki ta vive, ka bu ka bu ben gosi li pa bu xinti i vergonha di un trabadju pamodi bu faze i otu algen ben ponta dedu, kela kela é nha forma di pensa, nhos ta pensa gosi li i ya, ma pamodi Palavras alvês é pizadu i é tior obsenu, é konteúdu seksual. Trankuilu, é kel ki atxa. Mi gosi li, kuzê ki ta inspira na múzika é vibe, é kuzas ki Si si kre ser putaria é putaria Pa ah diskulpa ka bu poi putaria pa putaria ka izisti Ka pode kanta pamodi kuzê pamodi CVMA é un konkursu di prisor é so prisor ki subi palku Sa intende ami ka pode subi palku pamodi mi ka prisor Nton é kela é na kel sintidu la mi é úniku algen ki nhos ten más diretu na kel game li ok pamodi ami N ta da nhos pon pon keju keju Nton ya nton N ta mi N ten 51 mil sigidor é kela kel bes algen ta ben ta fla si ya I nhos ta apoia-l. É ka kiston di apoia-l. Ami N ta fala kuzas sen tabu. I klaru ki N ten txeu algen ki ka gosta di mi. Dipôs N ten txeu algen ki gosta di mi. Dipôs algen, pur izénplu, ki atxa ma trabadja ku mi manhan, imajina, el pode pensa si, Ah, sô pamodi N faze un múzika ku el, si kalhar nunka más N ka ta nomiadu pa CVMA, pamodi N trabadja ku el. Nton es ta fla, No, nu korta Jocelyn pamodi un dia el faze múzika ku el i el nu ka ta pô-l. Nton, el ta ben el ta linpa se nómi. El ta fla, Ei pesoal, N trabadja ku el un dia, má nhos diskulpa-m, N ta rapende. Sei la, é normal, bu ta xinti vergónha si bu ta anda ku un algen ki bu sabe ma ma pode pô-u na mau kaminhu, bu ta fla, Nah, ei nhos diskulpa-m pamodi N trabadja ku el. É normal. Nton, N ta leba kel diskriminason la. Tudu algen ka ta ben asosia ku mi. Má ami N ka ta faze pa tudu algen. Ami sima N fla-s, dia ki N bai un xou Ningen ka ba xou. N torna ba un xou, ningen ka ba xou, N ta ben, N ta abri live, N ta fla, Pesoal, parabéns, dja nhos ganha. Dja nhos konsigi kansela-m. É ka pamodi nhos kansela-m ma talentu ta kaba. Atenson, talentu ka ta kaba, talentu é Deus ki ta da. Ma dja nhos konsigi poi povu kontra mi ao pontu ki mi N ka ten más algen pa pa apoia-m. Pamodi apartir di mumentu ki bo bu ten públiku, pamodi ki mi N ta bai la staleru, N ta intxi staleru, pamodi ki mi N ta bai Bragansa, pamodi ki N ta bai li, N ta bai la, N ten gás. Repara, mi N ta kanta na ilhas, N ka ta kanta na festival, N ta kanta mi sô, N ta kanta na Fogu, sábadu, mi sô, N ta kanta na São Nicolau, mi sô, N kanta na Boa Vista, mi sô. É difísil, é ka fásil. Tudu algen kre bai pa kanta na festival, tudu algen kre bai pa kanta ku monti artista, pa bu pa bu bai sen preokupason. Ma óki bu ta bai bo sô, é mo na kapa kaseti, bu ka ten ningen pa djuda-u. Ken ki bai la, bai la pa ba odja-u. Si ka bai algen, bu ta bai gosi li, ta bai 7000 algen ba oia, ba oia Dynamo, N ta fla, ok, N bai, N aproveita na públiku di Dynamo, N faze un show. Ma, es ka ta baba pa es ba odjaba mi. Sa intende? Nton, kel-la ki nhos ten ki ta persebe, é un konstanti luta. Nton, óki nhos ta ma izisti padrinhajen, ma izisti talentu, kel ki é talentu, óki nhos abri kel múzika li ki nhos obi, Munti nhos ki ta diskrimina-m pamodi afrobeat, munti nhos ki ta diskrimina-m pamodi letras ki nhos ta fase. Nhos ta bai nhos ta fika tudu boka abertu pamodi kontiúdu, rítimu. Nhos. Nton é un múzika di txeu sentimentu na kel sentidu li. Óki nhos bai ki nhos bai obi, nhos munti nhos ta ben nhos ta fla, Yo, dja da-m vergónha Matagal, dja da-m vergónha di un dia abri boka fla ma Matagal ka ten letra, dja da-m vergónha abri boka. Ou seja, kel ki mi N ta faze é ka pamodi N ka sabe faze Kel ki otus ki sa gosta di ta premiadu faze nau. Sinplismenti mi kantu ki N ben pa N ritrata vibe, N ritrata vibe. Mi kantu ki N ben la Boa Vista nha brother ben kila kila ku kuza, el fla nha manu txera, N fla manu mi nunka N txera, nunka N txera, nunka N fuma ganza, nunka N fuma sigaru. El fla, Nau, nton obi ka mata kela, bu ta kanta? N fla, Nau, ami N pode ti ritrata, N fla, mi meste txera, mi nen ka txera. Má ka signifika ma N ten ki ta txera. Ami N sa ta ritratou, mi sa ta ritrata tudu kel ki é matu. Você entende? Nton ka pode ben da kosta gosi li pa un kuza ki ta pasa la ki mi sabe ma ta pasa. Ah, matu ki bira prigu, ah, ki nha boka mastiga, ah, e sa ta, e sa ta pela a uzu di kili, uzu di kila. Nau, N ka sa ta pela uzu di nada, N sa ta ritrata un meiu. É tão simples quanto isso. É violento, é violento, é agressivo, mas é ka apologia a nada. Ok? É ka apologia a nada. Simplesmente nhos ten ki ta sabe distrinsa aquel ki é arti ku aquel ki é pessoa. Oki algen fla si, ah, é studadu, é ta koba algen. Nau, ami é studadu. Ami ka ten nada a ver. Ami N kria na txada, mi nunka N perde mo ka mai. Kenha ki ben da pa dodu ku mi ta obi mo ka mai, ta obi puta ki pari, ta obi puteka, ta obi katxora. Ma é ka pamodi N ka ten skola. Nha skola ka ta ben gosi li pa un algen magua-m i ofende-m au pontu di mi fla si, Nau, ami é studadu, N ka pode ofende-l. Nau. Kel-la ka ten nada a ver. Nhos ten ki ta persebe dretu. Si kre un PCA ou un ministru, un primeru ministru, e pode gosi li e tra tudu palavra di se boka. Ago e ka ta tra na sertus meiu, ago e ka ta tra na sertus forma pamodi e ta fika mal vistu. Ok? Nton pur isu ki nhos ten ki ta disipa. Ami e kel algen mas sinseru ki nhos ta oia un dia pasa na industria di musika di Kabu Verdi. Ok? Pamodi ami tudu kel ki magoa-m, tudu kel ki ben, sima tudu dja N obi un komentariu ki fla si, Rod, si nhos ripara dretu, tudu polemika ten razon, ma e ta perde so pamodi e se forma di papia. Ma razon, razon pa fladu si, e ben e ben konta mintira. Ka ten nada a ver ku un kuza ki é polémika. Ami úniku kuza ki N ta fla é polémika. É gosta di polémika, é konfuzentu. Nton ka bu mexe-l. Ami si un algen ta fla é konfuzentu, ka bu mexe-l. Mau ki ta atxa di bu trabadja pa ku el. Ami N ka ta kre fala sobri kel-la. N ka gosta di fala sobri kel-la. Ah, ya, foi un períodu la. Asi. Pamodi si bu sabe el é polémiku, si bu sabe el é konfuzentu, so bu nhos ten noson. Brother fla si, yo, bo oi un entrevista la ki minina da. N fla si, na, mi ka sta entrevista di artista pamodi ses entrevista é tudu manipuladu, é tudu fafafafafafa, N ka gosta. Ma kantu ki ma ki un é korajen ki tivi di fala sertus kuza, N fla, na. Abo bu ta ben, bu ta ben djuntu algen ki kre, bu ta ben faze kuza ki bo si bo bu kre, mi N gosta. Nton, é ka, é ka, é ka saudável. Nton, bo gosta di pa mi entra na sertu stress. Un minina fla si, oh, bo gosta li, bu ta, bu ta oia bu sta na kel stress. I mau ki sta faze, ô ki xura gansa, i so na géra na. Na na redi sosial mo ki sa fase pa atua dipos kantu ki N subi na show e dixi e fla ora bu ta subi palku bu ta da un show mo ki algen ki sta normal ki sta N fla nau mi N tene tristeza pa dentu N ka sta kontenti ma oki N ta subi palku N sa ta subi pa N transmitiu alegria N sa subi pa un algen ta salta pa N odja ma mi sta ta vibra i ta troka kel enerjia puzitivu si kre pa dentu N tene kel parti di enerjia negativu ku mi ma ma mi N ta troka kel enerjia puzitivu pa mi.